Regarding ngayon na napakiana, partihan mga tortarepa. Adto kamuton at makabaton puton hay ano ito na munisipyo no dito ha may licensing. Kay magkadordilayan iton kuan. Pamasahe iton e-trike nganhin motorcycle vehicle. Di kita na yung makabaton kung tagpira. Tagkun pagkatagpira basta kay ano. Tungod di ako nakarawat ako bisan oray pasahe. Amo tot diferensya. Kaya gumanlalot kita hinin nga baga nag-i-enjoy lahat at binubuhat. Itaton din niya Facebook more on mga highlights no, more on raw material point of view. So tag binubuhat ito nato na YouTube itong full video. Oray klase ngayon yan na elementary ngayon high school ambutit college gihap basta public ko no didiha tanawan kabahin nga nagkukuro ang goodman nagdudulumutok nagpapaparaso ton kalibutan nga hindi da goodman ang Sabado ano kay baga nagkada goodman kitang pilot error nga wala kita makapingin ano pag atrasin nga ato na amiga agido kay sumangko ini hana lubi punan lubi amo nagkaburbalintong mapay na lang nga waray luwat inin kabari ada kay pagliwani ko han mga propeller home point waray updated kasya ada kaninan aga amoy na nagkinatindiran maupay na lang nga bagan naka tukal-tukal pa ini. Oy good morning my friends, good morning houseers, good morning anak, good morning ayo. Today is April 29, Lunes nga adlaw, oras naton alas 6. What do you buy ourselves? Lunes. Oo. Alas 6:30. So yan ang adlaw. Baga maglilibot-libot lang kita. Makuang kita hiton mabitar kita at pagpila. Oy, mapay nga gamano. Lunes nga adlaw pay nga. Oo. Oh, ya pasil good man ano. Ay patron niya na amula no. Ori patron niya na. Pasil lano, boss. Oo, mo pinga patron na iyo dida. Pasil. So maglilibot-libot lang kita. Yan salamat ako na itong mga sangkay ano nga baga siyempre magkakahori mga raw mga lesson learned, mga advices. Di mo nakikialamit mga kinabuhi. So aton lagi ni istoryahan is mas mao pa iton atong kinabuhi ton aton pag-istoryahan dirit ibang mga tao. Amo itot maupay. Dili mo kita Mario Kap Mario Super Mario, ha? So maglilibot-libot lang kita. Oo, hirin pa. Iano naton iton enjoy lat aton life din ni. Regarding ngayon na napakiana, partihan mga tortarepa. Adto kamuton at makabaton puton hay ano ito na munisipyo no dito ha may licensing. Kay magkadordilayan iton kuan. Pamasahe iton e-trike nganhin motorcycle vehicle. Charot. Wataro. Saan kayo ito nyo? Good morning. Tapos iton di kita na yung makabaton kung tagpira tagkun pagkatagpira basta kay ano tungod di ako nakarawat ako bisan oray pasahe amo tot diferensya salit damo tag kuan damo tag sangkay salit di magingin kuan di kit makabaton nga haw pera at pasahe kaya gumanlalot kita hinin nga baga nag-i-enjoy lahat at binubuhat. Katima hindi nga street amot mas maupay ngayon baga may dak nanumduman para baga makuha kita. Hindi nga street San Martin
Ha? Pingaga. Oo. Hindi ni nga street San Martin. Tapos hindi ni real na, ha? Real. Okay. Oh, speaking of which, itaton din niya Facebook more on mga na highlights, no? Dako na nga 10 minutes muong ko ito nung mga 5, pero permanente ito crew material kaya di rin man nakot pag totally kuan more on raw material point of view. So tag binubuhat ito na ito na YouTube, ito na full video. O salit yung pagkakaroyag niyo baga magkita okay la o embarkadero sukot na lat naton kadagi yan, pero pagka naman kita kay amot aton binubuhat. Kanina nakdapos 75% as a content creator good man kita, no, more on public, ano, salit bisan ano taging bubuhat nangangaon kung hain kita nakadto kung ano tat mga buruhaton. As a content creator di riton para pagparayaw kung ano kinakaon, di riton pagparayaw kung ano itong sinasakyan, ano itong sitwasyon, itong kaupay, itong balay or ano man. As a content creator nalilipay lang kami itong binubuhat namon adlaw-adlaw kaya no tungod kay vlogger, kumbaga nalilipay lang kami adlaw-adlaw namon nga buruhaton amo ini. But there's always a private 25% remaining. Siyempre alam pa naman ipakita ko kayo nakarigo ako na usbot, di ba? Ano yung mapagkatuan na kita kuan? Ano yung mapalit lang kami sa 7-Eleven hin para si Katong. Iya. Oh di. Kaya baga ayon. Oh. Kapots. Lucky A Store, Bismotor, presyong pangmasa, murang ngiro at bakal, barato at garantisado. Didilahe MSDC. At may dadigapon didi gasolinahan. Oy, Petrogas. Alaga na ako na tatalibang gini ha. Tugad lain ni. Uy, may datang gihapon didi bago nga, Cebuana. At may dagyapon mga motorcycle parts. Ngayon anda diyan signal ha. Signal. Oh. Ay kita dapat didi may subahan na. Oh. Ganado nakita na mga pag-endorse ba. Ganado okay lang. Uy, may dagyapon didi labahan, laundry shop. May dari boundary food house. Di abot ko rin kakipti kay diri masilaw. Mga nagpapaya din mga refrigerator, amo ang good air. Oh. Ay kapay tonton niyo. So karon tanalat anay. Oh, ano pa ba ito nagsisiri? Ay, adi ang Friends Hypermart. Oray klase ngayon yan ay elementary, ngayon high school. Ambutit college gihap basta public ko no. Didiha tanawan. Kabahin nga nagkukuro ang good man, nagdudulumutok, nagpapaparaso ton kalibutan. Pero may timat na sa ringgitan kanan na lang ang good talaga ito. Adi ang King Crispy o Crispy King. Oo. Mula yung tanay ko anta baka mamayda ko la baga istoryahon masustain ko la at ako na adlaw-adlaw sa YouTube. Kaya actually akong purpose ini sa YouTube and syempre para kita baga kumita kita ano. Amo to tak obligasyon ni YouTube. Nagpapasalamat ako ito naton mga nagkikita, mga nakikigabali, labi na itong diri na skip iton ads. Oo.
Kaya ako ito nga bulig para itong mga siri pa mga vlogger, mga content creator. Oo. Kaya dito nila baga nakakakuha ng sweldo. Maluyan Diyos, yan naman yun baga na po ko sa kina YouTube. Hoy, kumusta ka mo? Oo. Mga kabataan, pari klase, palador daglagan. Do kadlaw ini nga ori klase. Oy, Pepsi. Pepsi. Bisitahan ko daw Eduardo Lungasa pero kay di rin yan napakuan, di rin yan napatirar. Oh, kumasaon tagyapon tiya nanay. Mga naman tiya balay dito. Bahay lang kita makapamahaw. Adlaw-adlaw sugad na yung pyramid at pag di rin kita sing adlaw-adlaw. Pero tat bubuhato na mula. Sugad ba yun nga style. May dako lang mapost. Oo. Ayun ko na nila, tambay-tambay. Hindi may Santo Niño. Tintalo na lagas, pipili ka ba? Nahin nila tiya inday-inday. Facebook. Malang araw. Matutupad din yan mga Tonyo, yung mga pangarap mo. Ilapag turaw. Warita pa man napapamatudan, ano? Warita pa man napapamatudan. Dalit. Diri kita lama turaw. Adi pasaheros. Ano yan? Dito may Oo, anay. Ano ito yung kurso? BSBA. Wow! Amo to nito ako gisisiniring ita akong anak. Nga dapat mag-eskwelahan maupay para oras yung panahon diri ka magtratrabaho kundi ika't magiging agaron. Tama ano? Sakto ano? Amo tong taxisary permit kanak. Okay. Business marketing ika't magtatagiyat kampanya. Ano? Pwede ka mag-manager. Ano? Okay. Amo tong takong ikukuan na yung mindset ba? Mindset dapat magkuang ka. Kaadahin ikaw at magmapapalaka dit pag kuan iton imo ano negosyo diri kay matrabaho mga gagaron diri amo nga kuang diri amo tong takon tot dai maupay kay first year ano maupay man parte ano tigin to tot kawgin ko kuan. Oy sa tot kita iyo oy kumusta ka mo? Diri makurit iyo kuan kurso. More on numbers ano? More on numbers? Very good. Theoretical ano? Ano to ni mo ngaran? Ano to ni ngaran? MC. Diri na lang mapakyan ang pwede ka mapodit vlog kay maramak madiri ka. Anyway, thank you time. At least pagka point of view aton, point of view amo gintanggal ko na didi. Man nito hindi nga bultangan kay para baga makakuan so dito may daw ka story at least kaya ako nalabusis at mababatian. Ano sakto diri. Nag-vlog kasi ako. Anyway, diri ka palit? Sige. Papatong klase 8:30. 8:30 pa na to oras. Pero mga flag ceremony pa ito mag-start. Pero nakakasulod na kita ngadto Ibso, di ba? Nakakasulod na tinuo ngadto Ibso. Dipin. Kasi dano sila sinapasabot ito. Okay. Ngayon na good man ngadlaw kaninan aga atong good talaga gintalinguhan. Take off. Maayad inin nga aton baga patukal-tukal
Kay may dagod man na ako nakagsiring nga bahin ko ng mga baliktad ko nun akong pagtao ng mga propeller. Ada kaya mo gud man pagkita ako sa YouTube, nagkita kan pag-replace. Ada kay nahakuan ini, naayos. So amo ani patukalan ni kita.